qesey hesna, zerrê mi ra gon şîya. Pekî no çira nîya bîyo? Ez vazine sima pîlo xeleta û guna pîle kerd. Sima na zono delal qesey nêkerd, domonê xo ra nêda. Hadi vajîme o verda şîyo. Ewro tornê sima pêrune estê. Ma dîno ra qesey bikerîme, î musnê. Sima na zon rê wayîr nêvejîyê. Na gunayê sima wa. Meymanê delal, ma ewro naza ameyme telewe, kilamunê Ap Huseyînî qal koştîme. Sima zonenê? Tarixê Dêrsim eve kilamu şairunê Dêrsim amo roza ma. Dêrsim de ke çi bîyo, şairunê Dêrsim eve kilamu, eve şuaru ardo zon. Ez vanu bêrê na zon rê wayîr vejîme. Bêrê xeletê ke ma hata û nika kerd, na ra dime mekerîme. Zonê xo çê xo de qesey bikerîme. Domonê sima nêmusay, tornê sima bimusê. Bêkanîya sima xetê xo tenê kenê senik. Bêkanîya eve vîjdano ret sona dinya bîne. Derd giran o, qesey zof î, ama ez van sima zof tenge mekerî. Bêrê eve çepikunê sima apê mi Seyîdê qal goştîme.